Aniu guay, kummei tiki thu katinna, minute kanei kathumh nang the, kathaylou nuhmei tuang samei kiu, tabui sw bo kan khou. Taw tuang ganv hei, baihmei jati tuang leader nunc guay ruina aniu guay jati khang talou pung e twmei tu kakhat rui tho. Asei ni, maansei rui chwnmei nei the twna anei nei ti hei, Ruangmei MLA kanei ti hei kapalou bam tuang the. Democratically mandate tiilou bam tuang the. Kum khou phak khan bammei group ni nai tuang de, running chu running sui hak tu, Bible ti tu lwmmei tu bam tuang. Te democracy ti lwmlou mak ni, Bible ti lwm mak ni. Aniu guay tuang ra ram ning hei, aniu guay tuang jati ti ramzian hei, nang ai tuangmei na ganv khou, nang ai gengmei na ganv khou zian khang sw tu. Hei di thu nuh ni tuang mak ge. Masu bengmei kan, mumei kan, hemei kan, tabui mumei phou, every shades of color important swmei ganv ni the. Kummei thu aniu guay jati ti zianmei ni, tabui tu swn ni aniu guay ryanramei ganv nai puni, nungaimei ganv nai puni, challenging ganv nai puni, enjoy swmei ganv nai puni. Asei hei aniu guay kra do, aniu guay former speaker nunc le sa kum ta, aniu guay history hei kathay khang nai e sa bammei kaba hei. Aniu guay Nagamei khou sa tho. Aniu guay Haipou Jadonang, Nagas movement tuang founder ni, the first Nagas who stood up against the British. Meic ganv khou tei thu British mei kingdom hei nei keiloumei twmei ganv, the sun never sets in British Empire sa bammei ganv khou tei de na, mei twmei sa ngammei ganv khou tei Simon Commission 1929 khou tei Naga Club le submit swmei ganv khou tei Haipou Jadonang ruina British mei ta defy sw tana aniu guay ningtha swna lungcnamei society de twna muk tan katuang de the. Kum twna sei hei aniu guay heikummei tuang maansei nunc kan se nang khatlou khou ruina aniu guay Naga tuang movement khou, Naga tuang issue khou hei aniu guay tei hei Zeliangrongmei nunc hei lungning gutmei e twmei tei ningtowlou bam tuang e. Aniu guay contribution nai e twmei ta. Khatni India kasiam thaumei ganv khou Haipou Jadonang le Haipei Rani hei kazauh e twmei ta, contribution kazauh e twmei ta, mei jati hei nunc guay tuang pum khou aniu guay tei katina se respect swlouna how towlouna swlou bam tuang e. Hei zaeng tei kra daw, aniu guay former speaker rui sa kamei tei, hei, amei Titus rui sa kamei tei, aniu guay ta gay ngai hei suti tiilou bam hei. Ana history baihmei kum kathay dai tei taw kathan kathanmei nunc, neo historian nunc hi dang na, Christianmei ruina, missionary nunc ruina Haipou Jadonang tei swrui tuang de tu kummei, kummei tei Haipei Rani tei betray sw tuang de kummei. Hei ganv khou tei 1950s khou akai Christianmei galing sin pa pat mai tu e. Tu 1920s khou tu nai bam kala kena, 1930s khou nai bam kena, tabui tuang concept khou hilouna mei tei pa rana, aniu guay lere re chu thay the, mei ravchap radiak ta the twmei nunc ruina kummei lat ta sa ta bammei ta. Hei tei aniu guay history thay mak tei aniu guay lwm bam the. Haipou Professor Meijinlung rui tanung Haipei Rani tuang program khou 1950s khou katuang research hei layna thu aniu guay mei ganv lingu si mai tu Christianmei, aniu guay Zeliangrongmei. Kummei theory kan sek ruina pura, aniu guay ravchap zaeng khou ruina, just aniu guay jati khang Naga tuang movement, aniu guay Britishmei ta sw kummei, heikummei guay ti hei ravchap la riak nauna khang hi keylou khang twna aniu guay jati ta khat bam guay ta. We should be aware of all this conspiracy. Na taw modern khou kum khang ta tina zauc da khou, Christianmei hei aniu guay hei Christian sw khamhmei the. Pettigrew patmei ganv khou Zeliangrong ram, aniu guay zat Tamenglong zat hei ganglei pi zat de. Lei thau the pi zat the, lei thau twna Ukhrul ganglou tuang the tu e. Meic kai nunc thu Christian sw bam sini karamhmei tuang ngai, kai lura phanik tau ngachuy ngai bam the kaniw guay hei. Kailuang kailuangmei jati tuang swna community area area tuang, lungdung lungdung tuang swna ni. Kaniw guay tuang culture ha. Christian mei rani ra ning sui ta bam de. Ki aniu guay ho, aniu guay Ruangmei nunc, Kabuimei nunc guay khou, khatni aniu guay Zeliangrongmei nunc guay khou, aniu guay Christian mei katin sing khou tei, mei aniu guay tuang jati ti kamuna, aniu guay tuang culture ti kamuna lung tu bammei ha. Aniu guay hei kathanmei tin the. Kaning pareymei twna, understand sw tu makna, exposure mak twna. Kum a, ganvthau nunc ni sa tei, lay karuaimei kapi kam kuak daina. Ning pat khamhmei nunc ba bam dimei thena. Simei ganv aniu guay tat nimei. Aniu guay lung bammei ha, aniu guay tuang culture, identity hei mak e ta, lung bammei kabammei khouringh lam lung le kalun khat nang de. Kumpui zaeng ruina, asei hei, theikum tei, aniu guay, union tuang leader nunc guay, kama tuang leader nunc guay, khatni RNCM tuang, aniu guay, Kabui union nunc kian, TRC tuang leader nunc kian, atuang office khou, theikum ta gang dungc, aniu guay, ganv ngai hei. Kanow, kanow na swna ngai panna, government khou fund katitna laa khang tu bam khou ruina, kaho kahei na ngai bam hei, aniu guay zauc si e, aniu guay jati tuang ngai swna ngai kho twna. Theikum tei kaphianlou kan the. Ana, hei leader nunc guay, tansuina tatmei zaeng khou na sei hei, pou union tuang president samei kumna, hei kummei guay hei, gang tang tuang the. Nganv se, mei kading thanna khou, thui thik thingngaumei tuang katinna, tarat ruaimei khou tu nai bam khwang the ki, it's such a great achievement. Se kum thu, kumna aniu guay, Lungzeng kailuangc khou, gangna ni, swsuina swlouna, kailuangmei rui ni swsuilou, lam lumei phou, tabui lu lat, tabui tabui ramh guayna, kailuangmei ruina, how hei, ravchap rariak tangna lungc bam khwan sini. Meic guayna thui thik thena gang kaduaina, authority nunc guay, pou khulak, khunpu nunc guay, nampou nunc guay gang kaduaina, tansuina talou bammei, youth nunc guay tansuina talou bammei, nangniw guay tuang credit the, mpeyna daina thuanc ku e, aniu guay ra ruina, aniu guay ti hei, lungnuh khang damcna khou bam bam ganv khou, aniu guay focus sw nimei hei, aniu guay cham hei tabui twn cham nuh bo twmei khou ta, aniu guay hei, akumhmei twn, kariu rou nuh bo twmei ta, mei twn ta aniu guay focus lou khou. Tau aniu guay Zeliangrongmei issue khou bam puni, Nagamei issue khou bam puni, sei Manipur tuang issue khou bam puni, we tend to focus on our differences. Kanow namei khou ta focus sw tuang. Aniu guay khenamei khou na ti focus sw tuang. Manamei twn ta, chammei twn ta focus sw mak tuang. Tau aniu guay Zeliangrongmei hei di lat gay bammei lat twn na de na. Lat twn na de. Dialect khou na. Tumei zangmei tuang thiang ni karun khana, pheysuai pheyba ni karun khana, lamlu ni karun khana, theisu kai khou tengkammei ni karun khana. Hei ti aumei nunc ni kaluang kaluang tuang lat bai ngam de ta, karam bam thu. Aniu guay Tangkhulmei nunc ni bai ngam de, kumna Maringmei nunc ni bai ngam de, Semamei nunc, Konyakmei nunc ni bai ngam de. Hei ti tu aniu guay tu study sw dam khe na tapat tu mak thu, thay tu mak thu. Sei Kabuimei rui Ruangmei sa bammei khou, tabui bai da tha, lam khat zam bai dam mak ge na. Imphal khou na lung e palan de na. How Ruangmei tei ta bammei lang kaching khou lung e mai e palan na de na si. Ki kum khou tei focus sw ta bam tuang aniu guay ni. Hundreds chammei khou tei tu focus sw dam mak khe. Khat kaneina, khenamei khou tei kum focus swna aniu guay lungclou rap tu. Sei Manipur pat bammei ni hei thine. Lungcna state the chana lungc bam tuang the. For every problem of us, meic guayna tuang, ta state tuang problem ha, jati khatna khang khamlou. We tend to blame our ills on others. Blame tei accept sw thay mak tuang, responsibility ti la thay mak tuang. Hei tu hei di ke, hei tu hei di ke twmei khou ta. Kumna India Union khou lungc bam the twmei muna, agay gi bammei group khat nai. Hei kummei guay hei aniu guay thay la tho, kumna ganv khatna sini aniu guay khang jati khang ni talou tuang e, sei hei, aniu guay how bammei the, pat bammei ganv khou. Hei kummei guay ireng hei pat kani tei. Jati baihmei re, aniu guay, Nagamei ku re, khatni Zeliangrong ku re, pat kani tei. Akumhmei lam lung lung tha. Aniu guay prepare sw dai. Aniu guay leader nai dai. Aniu guay infrastructure nai dai. Football kasuimei khou captain makna kasui nuh dai. Aniu rih tatmei khou captain makna, commander makna rih tat nuh dai. Aniu guay jati nunc khou hei katina gyan ta. Yes, nang ai hei aniu guay tuang personal terms khou thay mak ge, aniu guay tuang quality khou, qualification khou, khatni aniu guay lungc gangmei guay khou thaymei, ganv khat ta thaynamei, singdaihmei tini thayna bam khang e. Aniu guay tuang civil organisation nunc kadai swna leader nunc swmei hei, singdaihmei tini thayna, Prime Minister tini thayna bam nuh e, Governor tini thayna bam nuh e, Chief Minister tini thayna bam, Mantri, MLA, Mandon khou ni, nuhmei nac nunc leader nunc guay tini thayna bam nuh e ke. Aniu guay lam thayna ha, meic guayna khang gemei lam thayna thayna khou. Ganv khat ta leader khat, saswan sinmei khat tei thaynamei hei, meic guayna tuang jati khang gemei tuang, society khang gemei lam thayna thayna khou na. Charai charai khang thayna na, ai mei ti thayna de, ei sei tei darkar mei tan. Sw bammei kaguay, mei tuang khariak kaguay ha. Aniu guay kakhat suina kakhatlouna, aniu guay gyan tana talou khou na e. Taw ta pat bammei tuang kaguay khou e, aniu guay kathay suina kathay nai the. Kansu gang tang mak san, nang ti, nang tuang kaikham gang ding tang mei san twna khwan bammei tei nuh ni tu ram ke. Aniu guay Bible khou hyloumei ti kumna lungchamna lung khang. Behold, how it's good and pleasant for the brethren to dwell in unity. Lungchamna lung mak ge tei jati lamlung tu pura phagi tang ngam na de. Ta aniu guay history kathay khou thay, thay tei taw Heipou Jadonang, Heipei Rani, Britishmei ta mukna gang khou ruina, Heipei Rani ti hei jail khou lou nga la ke. Lapat damei tang phou Indiamei tuang leadership nunc hei ping nina, Naga tuang movement hei how da nini. Katuang society, katuang jati khang movement hei how da puni twna, chang kailuangc khou phou, hei, latlu thaymei kailuangc khou tingkum punglou e na. Kumna mei jati hei kum independence na lungnimei khatni mei jati hei chamna leader nai tei kum lung ngammei jati di ke twmei thay di khou tu, state reorganisation twmei khou Nagaland khou ganvsaekc ganlou, Assam khou ganvsaekc ganlou, Manipur khou ganvsaekc ganlou na taw tu, mei ti hei zauc tu, aniu guay map zauc tei contiguous area de. Taw Zinthiam thu rui Tingpui thu rui gangmei khou, namei tei Montha thu rui gangmei, mei pui Kaitaw thu rui khou gangmei khou, kum zauc guang tei tu gangmei, Peren, Jalukie gang tangmei, Haflong hei Hangrum tabui tabui Laisuang gunmei, contiguous area de. Senapati taw Makuilongdi gangmei taw tabui Yangkhullen tabui gang khou. Kummei tiki political reason khang ruina aniu guay tuang movement tei hei subdue sw khang ruina aniu guay tei hei divide and rule policy khou aniu guay tei dap baklou tuang e na. Mei khou tei aniu guay bana bam the, Nagalandmei tei, Assammei tei ha, Manipurmei, Zeliangrongmei tei tina zauckaimei khou tuang ni. Kumna aniu guay ruina ni Nagalandmei, Nagamei the ta ta, kumna Zeliangrongmei the ta ta aniu guay zauckaimei khou tuang. Kummei tei Chingmei the ta ta Manipur khou na se zauckaimei khou tuang. Zengmei the ta taw Chingmei nunc lena tina nerisu heimei padat, political power katina sindat lam dat ta taw Zengmei nunc tei zauckai bam the. It's all relative. Kaganv ganv tuang sin de twna. Tharui khou tu Zengmei nunc lena Chingmei nunc tei sit bam tuang na taw katat thau ta san the. Nangniw guay ngansuan thau lang thu, nangmik nangmik khou nangniw guay experience na how khang the na. Hei tei kumna history twmei hei, hei tei kum gang tuang sin de. Hei lam guayna permanent nam mak ge. Permanent samei ta aniu guay jati samei ta permanent na. Kumna aniu guay talou nimei, luailou nimei hei, aniu guay jati khang zian thayna lungc khou, aniu chwn cham lat chamna, kanow kanow namei khou ta focus swna lungc rui khou, aniu guay chammei tuang khou ta focus swna lungcna, aniu guay tuang differences khou ta focus sw makna, aniu guay lungc cham khou twmei tei salou nimei tuang the. Baihbaihmei tuang phuamling khou gang bammei leader nunc guay, pastor, deacon nunc, khatni apui sai anei sui nunc, kabam baih baih twna gang bammei, nampui nampu nunc guay, khunpu khala guay, village authority guay, khatni media apou gui le, Poilung le, Blessing kani guay group, who has been always with us, aniu guay tuang society khou forefront swna aniu guay media ni mpeyna strong sw mak ge ke kaniw guay mpeyna taanc suina taanc ta bammei tei mpeyna daina thuanc ku the. Na kadai swna, aniu guay nam gaymei bammei, aniu guay chirumei, hou dolang khou bammei, hei namdangmei khou bammei nunc guay tin how e, mpeyna aniu guay hei nunc guay tei kan aniu guay gang rammei ganv khou thu, aniu guay hei Zemei leader nunc guay tei kan, Liangmei leader nunc guay tei kan, kaniw guay program khou ni aniu guay ni tat khou kaniw guay ta ni aniu guay Puimei tuang leader nunc guay tei aniu guay invite suina swlouna, aniu guay inclusive swmei tuang akhat aniu guay daimaina hei chief guest e samei tei kumna Tamenglong khou next year thu daimaina sw suina sw khang aniu guay karam khou twmei tei salouna, mei khou luaimei chu se satuan sali rumei nai bam puni, kuaklou tho, saganmei nai bam puni kum din the, kalun din the twna kum ninglou pu tho. Namei guay namei taanc sui ntaanna aniu guay sw sui sw khou se. Ai kra dou chief guest e sa bam tuang e, nang sei propose lou du ru de na. Ai sa dat de tei pura ai tei hei luai dam san thena ni, nang ni kan se sa tho sei tho, aniu guay jati tuang lat Tamenglong khou sw nin de twmei lat tei sa tho, aniu guay Ruangmei, Zeliangrongmei kaidai khat tho, aniu guay Tamenglong khou de, aniu guay hei mei hei awareness aniu guay phungc ganglou khang nai tin the na. Kamei ni sa sui salou the, mei taanc khou twmei lat ni salou du the na, mei guayna mei ta machunna kaganv kading khatna khou rui sei dau hei kading khatna khou sw khou rui na ryanra mai gay khang the, committee nunc guay, aniu guay ryanra rammei hei kun nungai dat khang the na, volunteers nunc guay ryanra mai khang the ke. Kun sw dat namei tuang thu tina daimai na, before 1-2 months aniu guay pisa pui dui ni gat bam de tuang nam ge taanc suina taanna aniu guay sw suina swlou khou twmei ta salouna mei khou luaimei sw the, thuanc ku the.